Biddanoa Monteleone, Esta manna po tzia Gaetana Spanu. Su sìndigu paris chin sos assessores l'ant dadu unu presente po ammentare custa die de esta. In Biddanoa Monteleone ant atu esta manna, un'àtera èmina at cròmpiu chent'annos. Eris merie su sìndigu Vincenzo Ligios paris chin sos assessores Giusy Murgia, Cosetta Sanna e Angelo Palomba sun andados a domo de tzia Gaetana Spanu Po li aer sos augùrios de totu sa bidda biddanoesa e po li dare unu presente amaniadu dae sos de sa Comuna, una targa e unu matzu 'e frores. Tzia Gaetana est connota in totu sa bidda, mascamente po sa passione chi tenet po su ballu sardu, una passione chi at eredadu dae su babbu e dae sa mama. Tzia Gaetana at contadu chi sa mama ballabat chin sa broa in conca e su matessi aiat su babbu, ma in d'una tassa 'e binu. Su sìndigu Ligios at nadu a sa èmina de chent'annos Totu sa bidda bos abratzat in unu ballu sardu virtuale e in s'allegria chi bos at semper distintu isperemus chi custa esta bostra che atzat acabbare custu periodu lezu chi sa bidda nostra est colande.